गाना सुनते होंगे एमजीके के, मतलब बहुत सारे, ये तो आप लोग ही जाने होंगे मुझे तो, ठीक है। तो उनकी गाना सुनो, ठीक है, उनकी गाना शुरू होते ही फक से एंड खत्म होते ही fuck your mama's ass। तो भाई बोलो ना उनको, अभी थोड़ा मेंशन करो ना उनको भाई, थोड़ा मेंशन करके बोलो उनको थोड़ा, सिर्फ बोलो। अच्छा है ना, लोहा गरम, ओए होए लोहा गरम, अच्छा है ये सब। वाह, अच्छा है ना भाई। Haino hai norokno jotono lamsogo tinini update o. Khe tinini update hinkhe chwng jotono saimano chini Tripura o tabuk je haste kotor choli tongmani music no twi twi lai tongmani hinkhe omono nugwi chini bai Rumi Murasing saka norok language rok use ta khlaidi chini Tiprasa gan o, chini Tiprasa gan rogo omtwi hai rok kwrwi hinwi. To omono nugwi chini FM Bru rok tamo reply rwkha, tamo jolimung joli laikha. To norok video no paithak jora twi nai tongdi chini Tripura o tamo haste kotorma choli tong. Jotono hambai. अभी रूमी मुरासिंग ने एक वीडियो बनाया, उनकी वीडियो के थ्रू बहुत सारे हेट वेट फैला। अब होने दो भाई, वैसे भी उनका तो खत्म, उनका करियर खत्म है, शादीशुदा है। अभी कुछ महीने बाद पेट बड़ा हो जाएगा, बच्चा दे। Tai borok riri thumbnail, oni ni pic riwi check khainai. Naikha bro, naibaikha, ang video rok, pura video naibaikha. Hai se, hai se. Joto se nijeni faida ni bagwi se khaio. Actually, Tripura bo controversy rok wngya bo baluk kha do. Tripura bo controversy wngya bo baluk sukha. Hinkhe controversy wngya hinkhe kaisa bai kaisa develop wngwi maya hai se wansugo bui do. Mani bai controversy bo nangjago bo borok. O kubui no sano controversy belai chajago borok. Omo je Murasing family ta. Age bo khnajak borok. Age 2-3 bosor age bo controversy. Mane borokni pura family member controversy no chajago hai khe khnao ta. Ang siniya. Khebo khnaya, nuk bo nukliya, but buini bukhuk rogo khnao ta. दूसरों के मुंह से सुनता हूँ कि उन लोगों को बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी पसंद है उनको। लेकिन भाई, मेरे साथ कंट्रोवर्सी मत कर, ठीक है? मेरे को कोई प्रोड्यूस नहीं करता, मेरा कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। पहली बात, अभी रूमी मुरासिंग ने एक वीडियो बनाया, उनकी वीडियो के थ्रू बहुत सारे हेट वेट फैला। अब होने दो भाई, वैसे भी उनका तो खत्म, उनका करियर खत्म है, शादीशुदा है। अभी कुछ महीने बाद पेट बड़ा हो जाएगा, बच्चा पालेगा, खत्म, खत्म। हमारा अभी भी है, बहुत सारे लोगों का गांड अभी भी मार सकता है।